Ассаламу Ӏалайкум. Коронавирус дош ца хеташ болуш болу кӀентий буй? Я шен берг бала шайн текхо дог кхадогӀий шу? ТӀаккха кхидӀа дош ца хета мегар ду шуна. Дош ца хета, шайн матто дуьйладо лела, тӀекхаччалц. Вовшах деттало, вовшах хьошалгӀа лела, салмиш бе. Амма нагахь санна шайн чуьра верг, шайн лулахара верг, шайн юьртара верг, шайн махкара верг шайна ларван лаьий, тӀаккха шайн чохь Ӏе, ларло, шайн бога де, лоьрашна Ӏедало. АллахӀа массо а зенах, зуламах лардойла шу, шу массо а бусалба нах а. АллахӀа Ӏалашвойла массо а хӀокхунах. Вон хӀума ду шуна. Иштта тахана хӀокху маьрша йиллина йолуш йолчу шланг бахьанах шуьца вахийна хӀара къамел дала гӀур хилла соьгахь. ХӀокхул хьалха ялх дийнахь, инсан сахьтехь, шийла хиш хьоькхуш, дегӀ шелдина, чу са далийча, яра а хӀоттийна, ламаз да а сайн гӀуллакхе хьажа, кхин бен инсан сахьтехь тӀехь и болх бича, бен кхин чу са далаш воцуш, 39, 40, кхин дагар вахь ца даккхалуш, молха-маьлчий гӀуллакх ца хуьлуш, иштта хьал дара. Пехаш оцу вирусо забить дина, цӀий чу кислород ца кхочуш. ХӀинца хӀара трубкай чу вахана кислород дахаш ду. ТӀаккха оцу кислород даар бахьанехь, дагар вахь даьлла, дегӀ чу жимма гӀора а деана, хӀума кӀиллах ца еана йолуш хила яа ма еана. Иштта АллахӀа царна шен къинхетам царна хӀокху беркат тӀе валийна. ИншаАллахӀ, АллахӀана лаахь, кхунах хьалха а вер ву, амма шуьга дехар ду, ларлахьара шу, самаваьлахьара аша, дашахьара шу хӀокху балхах, аша лело дезаш дерг уггар хьалха пайхамар волуш хиллачу дуьйна, заман чохь дуьйна, хьадисашкахь а, дийцаршкахь а лелийна болуш болу болх хӀара санна гӀуллакх шайна тӀе хӀоттаделча, дийцина хьан дийна вахьа дихкина шу дӀадала хууш ду, тахана лоьраш дӀадала хууш ду. Тахана хӀокху Францехь, со Францехь ву, Ӏедал нахана тӀаьхьа а довлуш, шайн чохь Ӏахьара шу бохуш лелаш ду. ТӀаккха уьзза хьал шайца лела а ца дойтуш, нах, вайнах, Дела шен дуьхьа. Оцу Ӏедале, оцу лоьрашка ладогӀий, хӀокху балхах даша а даший, самавеш хилахьара шу. Дала Ӏалашдойла массо а.